Bonjour, bienvenue à MMM TV. Je suis Yannick Catherine. Je suis Marwan Daoud. Nous sommes les invités de l'interview du vendredi sur Maurice Info. Marwan, Yannick, mersi. Se enn zoli ti gig sa la, kouma dir, a la CNN. Mo bien kontan zot fer sa pou mwa. Sa sanz inpe de la normal. Kouma inn ne MMM TV? Parski kan mo trouv zot lor Facebook, se inpe bann zafer inpe bien, kouma dir, enn ti televizion, me ofet, li pa enn televizion. Explik mwa kouma inn ne sa konsep de MMM TV la. Donk, mo rapel ki le MMM TV finn kre enn inisiativ kanmem de kelke zenn. Donk, ena mwa, ena Yannick, ena Olivia, ena nou kamarad militan Sinser. E Nitin Chia osi, wi, san oubliye Nitin Chia. Donk, le MMM TV kree le 14 oktob 2015, enn mardi. Donk, le MMM TV, pourkwa le MMM TV? Se parski ti ena enn gap ant le MMM e rezo sosio, notaman Facebook. Kan zot dir gap la, se zot lider. Bon, sorry, nou pa ti pou koz politik, me zot inn donn mwa lakestion politik, me mo kontan, rezo sosio, kan koze Facebook, sa bann zafer. Mo dir, inpe tik-tik, nespa, Yannick? Kouma inn arive zot resi, kouma dir, fer li mont sa boul ki bizin met bann news lor Facebook? Ah, ofet, nou bann zenn, vi ki nou ti ena enn group de zenn ki ti bien aktif lor Facebook, e se nou par deryer ki nou pran linisiativ pou promouvwar le MMM sur les réseaux sociaux, pou atir le zenn. Parski kanmem deryer, nou bi sete, le lider mem finn dir pa mal de fwa ki le bi deryer se fer le maximum de zenn ader le MMM, kar le MMM se le parti de lavenir. Donk, se pou sa nou, nou pran linisiativ e le lider, e bien evidaman, li finn bien apresie le zes deryer, ki komkwa ena enn group de zenn ki pe fonksione lor Facebook e ki pe donn sa lanvi o zenn de fer lapolitik. Moman ki zot pou prezant sa proze la, Paul Bérenger, ki linn dir, linn sote, dir, "Wi, bizin fer sa," oubien linn amenn so bann insight, linn dir, "Bizin fer sesi," li ti avoy sela, li ti anvi, kouma dir? Soyons francs, nou finn pran li par sirpriz. Donk, MMM TV, kouma nou finn dir taler la, kree enn inisiativ de bann zenn. Donk, nou lans li, nou lans enn paz Facebook. E fer enn ti istorik. Tou koumanse avek enn interview de Rajesh Bhagwan, apre bann insidan ki finn ena dan parlman, kot limem e kamarad Paul finn retrouv zot expilse, apre enn priz de bek. Donk, e la, enn premie interview video de Rajesh Bhagwan ki nou fer sirkile lor Facebook. Nou gagn enn bon nonb de dimoun ki get lavideo e bann dimoun ki finn komant lavideo. E la, nou vinn answit avek plizier bann lezot video, me nou ti bizin ena kanmem enn platform. Donk la, li vinn kanmem kreasion enn paz. E nou ti bizin kalkile ki nom nou pou met ar sa. Me la, lide fer sirfas, me pourkwa pa le MMM TV? Nou pran linisiativ, nou pran tout laresponsabilite deryer. Nou vini avek MMM TV. La, se vreman enn veritab istwar ki koumanse. Nou finn pran vreman boukou dimoun par sirpriz. E azordi, nou bizin dir, le lider finn donn nou so benediksion. E biro politik finn donn nou so benediksion. E bien fier. Me eski MMM TV li asosie avek la selil de kominikasion, la nouvel selil de kominikasion, on va dire, du MMM, Yannick? Ouais, bien évidemment, parce que vu que maintenant on est dans la bénédiction du parti, du bureau politique et même du leader, et là, bien sûr, on sait que le MMM TV fait partie de la cellule de communication. Kouma zot travay? Parski la, mo get lasemenn, mo trouv enn nouvote ki apel Linfo du Cœur, taler nou koz sa Marwan, mo trouv zot dan Bain des Dames, ena kelke zour, zot ti avek mwa mem, avek bann konferans de pres. Kouma zot deside? Apre, mo trouv zot avek bann artis, eski zot swazir par rapor ki sa bann size la pou pik le gouvernman, oubien ena bann size enn tipe pli zeneral? Parski mo krwar zot ena enn paz zistwar osi pou zot rakont inpe listwar du MMM. Ok, kan nou kre lapaz, ti bizin ranpli li, hein, evidaman. Evidaman, se du contenu, evidaman, hein, nou bizin ena boukou bann zafer e nou fran, ki pa tou zenn lor Facebook ki kontan lapolitik. Donk, kouma fer pou kanmem rann le MMM TV vivan? E la, nou finn swazir kanmem plizier ribrik. E mo pans notaman Kiltir Nou Ti Zil avek nou ser Urmila Rotou, ki nou salie o pasaz. E nou finn ena Listwar dan Konba. E e plizier bann lezot ribrik, e lapaz sportiv avek mo konfrer Yannick Catherine, ki demar Fanfare. Donk, nou finn fer vreman enn platform kot bann zenn pa santi zot perdi dan enn serk politik e zot santi zot kouma mal alez. Mal alez, ant gime. Hein? Donk, le MMM TV, se sa, nou montre ki le MMM TV, le MMM, li interese a lar, le MMM, li interese a lakiltir, nou interes nou a lakiltir, nou interes nou a laktialite, e nou interes nou a Lil Moris an antie. Mwa ki enpe le papa di web TV a Moris, mo pe koz avek mo bann ti zanfan, si li fasil sa. Mwa, mo pa dir li fasil, me zis fer li enn fason. Eski li fasil? Li fasil fer enn web TV, Marwan e Yannick? Ah, c'est quelque chose qui demande beaucoup de temps, beaucoup d'efforts et surtout beaucoup de sacrifices. Bon, e mo rezonn mwa, sa, bien, se vre, li bizin boukou de sakrifis, e lafwa, e boukou dimoun pa konn li, me nou pe donn Moris Info enn exklizivite. Donk, ena fwa nou pe kit biro for tar dan lanwit, kot nou pe bizin mont video, e mwa, mo pe ankor pe travay video a 2 er di matin, donk, li tre demanding, li pa fasil. Mo kapav rezwenn zot dan sa. Voilà. Mo konn enpe se. Ka temwagne osi, hein. Donk, li pa fasil, me kan nou ena sa pasion, kan nou ena sa lanvi, kan nou ena vreman sa disan de militantism pou fer avans le parti, donk, nanye pa inposib. Yannick, donk, mo kapav dir zot bann pasione, pasione de la politik, pasione de l'audiovisuel, pasione du journalisme, parski se du journalisme, anfin, bon. Anfin, nou, tou dabor, bien sir, nou bann pasione de la politik, me tou deryer, nou bann zenn, donk, se la nouvel zenerasion. Donk, la nouvel zenerasion, enn tipe dan tou. Donk, la politik, laktialite, lodioviziel, tou dimoun kone, kom dayer, lor Facebook, ou trouve pa mal dimoun ki kontan filme zot, tir foto, de trik koumsa. Donk, nou, par deryer, se zis ki, enn tipe de tou, nou anvi kot enn zenn pe get nou atraver nou bann ribrik MMM TV, li santi li, setadir nou pe koz le mem langaz ke li. Donk, atraver nou, li trouv li par deryer. E se sa ki, komkwa nou fer enpe de tou pou donn li sa lanvi swiv nou la e et kom nou. Me eski fasil fer li kan fini 2 er di matin, lerla bizin retourn goute? Eski lazenes, nou kone zot rekiper vit, me eski li fasil vreman? Parski enn dimoun kapav panse ki web TV, li filme, li poste, e se termine. E li pa koumsa, mo kapav dir li pa koumsa. Non, bien evidaman, se kiksoz de vreman difisil. Kouma Marwan dir, a 2 er di matin, li pe mont video, e mem 2 er di matin, li pe mont video, e lelandime 8 er, li pe koumans enn lot sapit, li pe fer kiksoz dot, e fransman, se pa fasil, me avek lapasion deryer, ek sa lanvi ki nou ena la, nou gagn le kouraz pou fer. Eski dan zot lekip la, ena kat a sink personn, enn division of labor, setadir sak dimoun ena so travay pou li fer. Donk, ki Marwan, par matin, li koumans goute, li fini 2 er di matin, e li retourne lelandime, li regagn lazourne osi long ki sa. Eski sakenn ena so par de responsabilite, so par de travay pou li fer, pou dir ki masinn la roul enpe pli fasilman? Wi, evidaman, hein, donk, nou pa, koumsi dir, personaliz bann travay, donk se enn travay dekip ki, premierman, se vreman enn vre team spirit ki nou travay. Donk, sakenn responsab, bizin dir, enn ribrik. E donk, mwa, mo sit pa non, hein. Donk, Nitin Jia, kanmem, ki responsab oriental. Nou ena enn vole oriental. Yannick, responsab spor. Nou ena Urmila, kiltir, Anish Jagoo, enn zenn de la sirkonskripsion nimero 15, ki donn nou enn bon koudme. Donk, li tous enn ribrik ase konplex ki apel Kot nou pe ale dan sa pei la. Wi. Donk, se enn ribrik de denonsiasion bann problem ki ena dan pei. La, mo dir, Anish, li fer enpe plis travay MMM, ki zot pe fer ki enpe plis zeneral. Li fer, mo dir, lopozision la. Li pe fer travay lopozision, konpare a Marwan, konpare a Yannick, ki fer enpe plis bann zafer enn tipe pli soft. Pa dir koumsa. Donk, Anish, kan nou ti trouv li lapremier fwa, nou ti inpresione par so laflam. Wi. Donk, li enn pli zenn dan lekip. Wi. Donk, li ti ena vreman enn vre laflam. Donk, e nou finn esey li enn premie fwa, nou finn trouve ki sa marse. Donk, e li gard laribrik Kot nou pe ale dan sa pei la, e nou ena plizier osi bann lezot ribrik kot nou travay an ekip. Wi. Mon pei va mal. Wi, mo trouve. Wi, nou ena listwar de konba, Cheryl Rayapen, Cheryl Rayapen ki ti konseyer minisipal, pa pli tar ke fin 2014. Donk, vwala enpe lekip. Sa ribrik la, Yannick, Marwan, se le kote istorik, parski depi lontan, mo tann MMM pe dir, fer bann zenn konpran listwar di MMM. Se enpe la, se le bi, se kouma dir, enn feyton koumsa, feyton koup koupe, pou montre ki ena zistwar MMM, ena zistwar Lil Moris, se zistwar ki pe rakonte lor bann platform politik, se pa sa ki pe pase. Me eski dan sa zistwar la, zot gagn letan verifie bann fe? Parski la, zot al lor internet, kan enn zour, mo dir, zot dir enn fos verite, tou retourn lor zot la. Eski zot verifie sa bann fe ki zot bann interlokiter pe dir zot la? Donk, bon, enn zafer ki mwa mo pou dir, donk, le lider finn toultan dir li, enn pep ki pa konn so listwar, li kouma enn bato san kouvertir. Donk, enn zenn ki pa konn listwar politik, kom li rakonte dan listwar de konba, ba, li deza la pa konn listwar di pei. Donk, mwa, personelman, mo finn gagn lokazion kanmem pas dan bann archiv de bann zourno, alepok ki mo ti dan lapres ekrit. Donk, mo ti fer boukou bann travay de resers, sirtou kan mo ti swiv mo kour. Kan to koz kanmem, si pa nou al verifie bann fe, e bann fe verifiab, hein, nou kapav verifie, ena bann prev tanzib ki nou kapav verifie. Yannick, ena boukou dimoun sa yo konn inside story. Nou konn bien label listwar, seki pase an deor. Eski enn zour pou ena enn ribrik the inside story du MMM? Parey bann zistwar ki pa'nn dir, enn zour zot pou sorti. Se sa ki bann dimoun interese. Ah ben, zisteman, kouma finn poz nou lakestion, ben, nou kapav reflesi desi, e se enn bonn ide. Ah, se enn prosesis, donk, kan listwar la pou fini, nou ariv a 2016, se bizin trouv kiksoz pou On sait jamais, se enn prosesis. Me lefe pa, kouma to dir, Marwan, eski rakont listwar lepei osi, napa laposibilite? Nou pran enn size enpe pli larz, pli ba, zot koumanse, mo pa kone, mo koz zot anvi koumanse. Ena boukou de boukin distwar, ena boukou distorien. Mo krwar zot kapav gagn, etandone mo trouv bann invite ki vinn kot zot, mo sipoze zot kapav gagn Martial e tou sa bann, Benjamin Moutou, rakont enpe listwar de Lil Moris depi lakolonizasion olandez, a vini an tibout, tibout, pou ki bann zanfan kapav gagn enn nosion de listwar. Nou pa pran deep inside. Eski sa osi se dan bann posibilite prosenn? Pourquoi pas? Pourquoi pas? Se enn propozision. Fer boukou propozision, mo dir. Non, mo ti dir, to le papa du MMM. Donk, mersi. Non, me se enn aveni a ale, enn semin pou zot kapav ale. Wi. Pourquoi pas? Sa konsern lepei, donk pourquoi pas? Bien évidemment, c'est quelque chose à considérer. Évidemment. C'est une bonne proposition et on va en discuter, bien sûr. Nou rant enpe dan bann ribrik, mo krwar Yannick bien premie. Spor, kouma zot swazir spor? Zot pa pou dir mwa sa, bon, se bon, koz Liverpool, Manchester United, Arsenal, Chelsea, e lokal, sur le plan local, zot ena lintansion, kouma dir, fer enn tipe plis dan le lokal? Oui, bien sûr. Alor, zisteman, nou vinn lor le vole lokal. Le vole lokal, nou ena lintansion anfons enn tipe plis, savedir, bien évidemment, petet la, dans les prochains jours qui viennent, nou pou al enn tipe plis lor terin. Donk, nou pou asiste bann, nou pran exanp le football, kom nou koz souvan, nou pou asiste enn antrennman d'enn ekip de la première division, ou mem d'une équipe du régional. Nou pou partisip avek zot pandan zot antrennman, nou pou pran zot enn tipe zot interview, demann zot kouma sa pe pase, eski zot pe gagn sipor, e se kwa zot bi deryer, eski lavenir du football à Maurice, comment ça se passe. E vwala, nou pou al enn tipe an profonder, nou pa fer ke le football, bien sûr, nou pou al dan le sport, mem handball, volleyball, anfin, tou seki dir le sport an zeneral. Nou pou atak enn tipe plis lor terin e nou pou pros avek bann. Eski to pran, nou kone dan Moris ena de kalite spor, e la mo pou sit le minis o parlman, ena bann spor olinpik, bann spor ki non olinpik. Me nou kone ki sa bann spor di non olinpik la, zot amenn pli boukou de vizibilite Lil Moris, parski ena bann vis-chanpionn de kickboxing, de savat, de spor enn tipe brital. Me eski Marwan osi, zot pou kouver sa kalite daktialite la? Parski se zot ki amenn lalimier lor Moris, pa ki football, eskiz mwa. Wi, e nou, evidaman, le spor, pou nou, se le spor globalman. Nou get le spor an zeneral. Nou pa la pou diviz, kom le minis finn dir, lopozision, le gouvernman. Nou, kan nou koz le spor, pou nou, se le spor, donk nou regroup tou le sportif, tout le disiplinn. Vwala, tout le disiplinn e individiel kom an ekip. Vwala. Dan enn bann nouvel ribrik ki mo'nn trouve set semenn-si la, se Linfo Ker, la mo poz prezantater. Kouma inn vini sa lide de Info Ker? Parski ler mo get sa, fransman, mo dir la, ale, mo koumanse Paul Bérenger, mo fini Ajay Ganet. Hein? Mo trouv enn zournal ki vreman a la MBC, mo pou dir li, tre MBC dan le konsep. E fini par enn paz piblisite ki mo pa'nn resi konpran. Bizin explik mwa enn kou la. Bizin explik mwa enn kou, Marwan. Kouma inn ne sa lide ki fer Info Ker la? Parski deza le tit, li inpe, mo dir, zot inn anvi derout mwa. Zot inn derout mwa. Enn piez. Wi, pieze, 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 voilà. Le mo est piège, c'est un piège. Donk, Info Ker, donk la, nou dan so deziem edision ki fer sa lindi ki fek pase la. E tou koumanse, ena dimoun ki konn mwa bien, Yannick kapav dir, hein, donk, mwa enn dimoun ki toultan rod enn nouvo challenge, mwa enn dimoun ki toultan bizin enn nouvo defi, enn nouvo zafer pou mo lespri mwa. E la, lide finn fer sirfas, kan nou diskite dan nou reynion de redaksion. Nou dir, me pourkwa pa nou fer enn zournal? Fer enn zournal video, multimedia. E la, ti bizin swazir kisannla ki pou al prezant le zournal. Donk, alafin, le swa finn retonm lor mwa, piske mo ena enn experyans kanmem a lekritir, mo ena enn experyans zournalistik. La, e kanmem, apre, ti ena pou fer le konsep. Le konsep, le vre o depar, se ki nou ti pou koz, ok, konferans de pres samdi de Bérenger, bann aktivite ki finn ena dan MMM TV rezional. Bon, mo lide premie ti bon. Mo lide premie ti bon. Li ti koumsa. Globalman, li ti koumsa. Kan mo'nn asize, enn lindi matin, mo prepar le zournal, mo pran le risk, mo pran le risk, mo dir, ah bon, alon, nou tous aktialite zeneral. Kan mo tous aktialite zeneral, mo finn retrouv mwa kanmem dan enn angrenaz kot mo bizin tous laktialite rezional. Donk, bann zil, Lil Maskarin, Madagaskar, kouma lot. Kan mo tous rezional, mo oblize tous internasional. Me kan mo tous internasional, mo retrouv mwa fer spor, e mo retrouv mwa fer lameteo answit. Donk, lide li vinn koumsa, e lor feeling, e inprovize, e enn zafer ki finn marse premie semenn, la nou vinn dan deziem semenn, nou kontigne. Kan Yannick, kan Marwan vinn avek sa lide zournal televize oubien web TV, kouma zot apel li, zot, Info Ker, ki to reaksion? La, wi, nou dan lot zafer la. La, nou pe, kouma dir, li mont letaz, kouma dir, me selman li sot, kouma dir, inpe letaz, nou al diziem letaz la. Ofet, kan lide finn fer sirfas e nou finn bien koz la, nou finn bien reflesi, e nou trouve ke, avek bann propozision ki finn ena, nou trouve ke sete kiksoz d'interesan, me ki pa ditou mem kontex ke linfo de la MBC, kar se kareman diferan. Petet sa rezwenn tipe, me sete pa sa ditou. Mwa, mo finn, vi ki nou kontan bann nouvo challenge, kouma Marwan finn dir, nou finn anvi tante, eseye. E mwa, mo finn edwi par sa, mo dakor, e mo dir, we, nou al de lavan. Zot inn al get kestion deza koumsa avan, on va dir, zot met lipie a letriye, avan, on va dir, ki deza, parski Dave donn so lakor, parski li inpe responsab inpe le kote internet, kominikasion. Wi, Dave Kissoondoyal fer mintnan kanmem kelke zour ki li finn et delege par biro politik pou et le rele ant MMM TV e biro politik. Donk, non. Donk, zot bos inn vinn zot informater, kwa. Non, nou pa finn inform personn. Kom dabitid, nou pran tou dimoun par sirpriz, parski nou, nou kontan inove, hein. Ena enn zafer ki kanmem mo finn aprann dan lavi, me kan nou perti, nou pa get bout. Se res an plas, res an plas. Ay la. La, nou ariv deziem edision Info Ker, parski mwa, mo kontan bann chaîne news, mo pe konpare seki zot pe fer avek bann standar ki ena deor. Zot inn fer zot prop debriefing, la, asize zot inn gete. E vre, kan get montaz la, inn ariv 2 er dimatin, si bon pa bon, li ale. Sa, zot pou dakor ar mwa, ariv 2 er dimatin, me kan lerdemin matin, se pa de zour, zot asiz ansam, zot inn gete, zot inn gete ki kapav azoute, ki kase ranse. Eski zot inn fer li o nimero 2 oubien li pe vini sa? Petet nimero 1, li inpe koumsa, nimero 2, li inpe parey, nimero 3, non. Finn ena enn debriefing. Kan nou post enn video, donk ena enn swivi deryer. Hein, e li li aplik pou ninport ki video. Bien sûr. Ok, eski kanmem nou bizin kone eski bann dimoun, bann Facebookers, bann dimoun ki servi internet, eski zot pe aksepte sa nouvel ribrik la, eski zot pe aksepte sa nouvel emision la? Nou sey li premie semenn, nou sey li deziem semenn, nou trouve ki lodians ogmante. Donk, e la, nou gete ki bizin ameliore. E, evidaman, nou bizin ameliore boukou de soz dan zournal. Marwan e Yannick, kan zot fer enn zournal ki fer li, nou apel sa enn ebdomader, parski mo trouve, mwa, li sorti inpe, mwa, lindi. Ena boukou laktialite pandan semenn. Pardon? Ena boukou laktialite pandan semenn, mem o nivo di MMM, ena trwa konferans de pres par semenn. Dir ki bann zournalis nou fatige enn tipe, me kouma zot konsantre sa? Zot bizin fer klik, klik, elimine, elimine, elimine. E si se laktialite de de dernie zour, setadir samdi, dimans, si zot fer, ou zot kapav met enn ribrik, zot pran enpe plis laktialite pandan enn semenn ant zot nimero 2 e zot nimero 3. Setadir sa, si pou paret lasemenn prosenn la, si pou reflete enpe laktialite lasemenn, oubien zot pou konsantre apartir de samdi, dimans, pou kol enpe a laktialite. Wi, bon, mo panse pou nimero 3, donk la, vi ki nou fini enn konferans de pres merkredi. Merkredi. Plis enn lindi. Merkredi, plis enn lindi kan ti ena ledikasion. Non, me ledikasion kanmem, nou ti pran li dan deziem emision Linfoker. Donk, la, nou, evidaman, nou revinn lor konferans de pres de merkredi. Si ena enn aktialite, enn gro aktialite ki arive demin, e nou pou pran li. Samdi, la konferans de pres normal, ena komite santral. Donk, mo panse li pou al plis ou mwin parey, sof ki nou pou ralonz enn tigit pou nou pran la konferans de pres lor dosie BAI ki ti ena merkredi. What next? Quoi de nouveau? Parski zot dir mwa, zot dir inovater, selman ena enn zafer pe zerme bor la. Santi mwa dir pe zerme, deza bann regar la, kouma dir, pe krwaz, krwaze, pe dir pou dir, pa pou dir. An sa, san mo lezot, ki zot pou dir. Kan nou dan internet, nou manze bwar, mwa, mo dir koumsa, se fer di konteni, se seki zot pe fer, zot fer konteni sa. Me ki zot prepare, kouma dir, pou zot redonn? Parski se enn masinn, kouma dir, si li tengn, li tengn, parey kouma rezo, si pa soufle kout ni lor la, labrez pa pou monte. Se pou sa fer televizion, parski ena boukou de televizion web TV, zot ena bann gran, gran group, ena bann ti, ti kouma mwa, ena bann gran osi, ena bann indepandan osi. Me ki zot pou fer pou fer MMM TV avanse? Sirpriz. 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 Nou pou, non, evidaman, nou pou ena bann nouvo zafer ki ankour. Ki ankour. Ki ankour, plante. Donk, e la, nou pe atann love kanmem. Wi. Kouma get zot lekip sa, zot ape parey moman, zot, se materyel pena boukou. Kouma zot pou fer pou ale, setadir zot pou servi enpe bann teknolozi portab, zot ena avoy nou par 3GP, par MPEG, par avoye, pou ki, kouma dir, zot kapav, kouma dir, fer bann montaz, si zot pa bizin fer letour de lil, parski mwa, mo kone letour, fer letour de lil, extrememan fatigan a la fin de la zourne, kan bizin fer montaz video. Ok. Kouma pou fer, le mwayin teknik, zot tre limite pou le moman, zot ena enn sel kamera ki bann dimoun trouve. Bon, nou pa bliye ki MMM TV li la kanmem depi 3 mwa, hein, donk, nou finn demare, e evidaman, nou ena bann ase limite, pa tre limite, me ase limite. Non, kouver a seki zot fer, be, linpresion ki zot pena mwayin ki tre limite. Nou ena kanmem, nou servi bann zouti ki nou ena a dispozision, me osi, nou ena boukou bann kamarad, bann internot, wi, ki zot gagn enn ti video, enn ti problem, enn ti isi, enn ti laba, zot anvway nou li. E la, nou etidie le konteni, nou gete si pa vreman li vo lapenn, wi, kanmem. Dernie kestion, sa bizin montre zot fer, se bien filme, pou filme video, bizin konn enpe fotografi, bizin konn fer kadraz, bizin konn ti kamera lor zepol, sinon la, bizin konn bann paramet kom lalimier, apre dan editing, bizin konn bann software, se pa Excel, Word, sa, se bann software, e si zot aprann, zot aprann lor leta, zot ena bann formasion, e si ena bann spesialis kot zot ki donn zot koudme la, non? Anfet, nou, kote montaz, kouma nou kone, se nou kamarad Marwan ki fer, e Marwan, li ena lakonesans, li ena pa mal de lexperyans desi, parski vi ki nou pa bliye, Marwan, li ena so kote de zournalis, e li ena so kote audiovisuel, se kelkin de, nou kapav dir, parmi nou, se kelkin de tre for e de meyer parmi nou dayer. Alor, nou kone plizier montaz, E ena bann trik ki nou fer, Marwan, li iliminn li par deryer, bann trik sinp, me gras a so tous personel deryer, li finn iliminn lavideo. Donk, me nou pa kont lide d'aprann ankor. Si nou pe gagn loportinite d'aprann pou ameliore, nou pa kont. E nou pou al lor la. Marwan, lakestion pou dir, to enn zournalis, mo konn twa depi lontan. To la, to prezantater, to anchor, to prezantater zournal, to fer montaz, me pa tou dimoun fer sa dan Moris. Donk, e to enn spesimenn rar, mo pa konn mo spesimenn, me to enn zournalis ase rar. To enn gro bagaz, sa, to enn gro bagaz. Donk, pou listorik, sa fer 4 an, sa lane la ki mo dan lemond de lapres. Donk, Jean-Claude, mo finn kotway twa kanmem, depi 4 an. Premie ane dan lemond de lapres, mo rapel nou ti zwenn dan enn fonksion lor volan. Me li finn vini, li finn vini, mo finn aprann, mo enn dimoun ki kontan aprann, mo pa fini aprann. Donk, kan mo fini fer mo kote zournalis ekri, la mo finn interes mwa a lavideo. Donk, mo finn koumans enn ti sant, ti portab, mo rod bann ti software kot kanmem, ok, hein, fasil a metrize. Me answit, nou finn bizin bouze avek lavennman de MMM TV. Donk la, nou finn vinn bizin boukou pli serye. E se enn travay boukou pli serye. Donk, mo finn fer li, tiki tiki, kot bizin, mo pa parfe. Hein, nul n'est parfait, mo pa parfe. Mo fer li o feeling, mo fer li kom bezwin. Parski mo fer li kom bezwin, ki to pe dir, setadir to satisfe la, oubien to ankor, kouma dir, kan to get li tou se zanon la, sa. Parski parfwa, mo kone, mo manz zot latet enn tigit, mo bizin dir, mo manz enn tigit zot latet, mank lalimier, se pa ki zafer. Mo pe ed zot de tout fason. Wi, bien sir. Donk, pou mwa, mo pou et fran, li enn zafer ki ase nouvo. Donk, mwa, mo ti plis kontan gagn papie, enn plim, mo ekrir, mo pibliy li, e li rann mo lavi pli fasil. Donk, zisteman, kifer zot pa al ver enn version web, kot to kapav ekrir, to fatig twa, to sorti la 2 er di matin. Mo finn fer lexperyans, se ant, dizon, enn paz ekri e lavideo. Donk, lavideo, li atir boukou plis dimoun, parski to ena leson, to ena limaz, to ena bann kouler, to ena bann kouler, li atir bann dimoun. Leson, hein, bann dimoun kontan ekoute, kontan gete. Donk, mo ti ena kanmem leswa, eski nou debord lor lekritir, eski, oubien nou fer miltimedia. Me apre, kan nou get le pour e le kont, li vre ki miltimedia, li kout twa plis letan, me le rezilta deryer, li meyer. Yannick, o nivo di spor, twa, to enpe responsab pou bann spor. Wi. Kot to ti a voudre gagn enn zafer enpe pli profesionel, enn zafer plis, ki enpe enn plato kare, kouma dir, enpe asize, e si to anvi, kouma dir, enn zafer ki vreman flashy, mo pa kone, nou koz enpe World of Sport lor CNN, oubien Lekip di Dimans sur Canal Plus, e lezot, nou pa sit lezot. Wi, se vre. Dayer, mwa, mo tre fan de Lekip di Dimans, ki mo swiv depi tou piti. Me pou le MMTV, enn plato de tel, wi, se a konsidere. E petet a lavenir, si lokazion permet, bien evidaman, nou sot desi, parski avoir enn plato avek des internautes, mem les internautes, hein, invit zot lor enn plato, fer enn ti deba pou enn match de foot ki pou ena diran le week-end, sa se pa mal, wi. Eski lopsion Skype li ladan? Parski parfwa nou trouve ki, parfwa zot kapav servi Skype, zot poz bann kestion, apre, bon, zot kapav pas dan Linfo di Ker, ou zot kapav fer li, zot kapav koz enn dimoun ki pa bizin fizikman la, me ki akote, mo pa kone, zot kapav zwe avek le garson bourik ki zwe, mo pa kone, an Angleter ou an Frans, interview li lor Skype, apre enn match football, apre zot gagn leksklizivite, zot met li dan plato zournal spor, e anfin, kan li fini kot Marwan avek Linfo Ker. Se enn opsion osi, hein? Toutes les options sont ouvertes. Tout est vrai, justement. E nou la pou konsider bann demann, e nou la pou ouver, e bann sizesion koumsa, tre interesan. Se a note. Taler, zot dir mwa sa ki lapremier de MMTV, se te Rajesh Bhagwan. Me mwa, pou mwa, lapremier, se te linterview Daniel Servon anons, bizarman, lor MMTV, ki kit le gouvernman. Alor, kouma sa inn pase sa? Parski mwa, mo rod partou, e mo dir, mo poz lakestion, me kifer ena lor MMTV? Alor, kouma se fer so kou mediatik la? E vre ki linn telefone, me zot, odiovizielman parlan, se zot ki realiz le scoop. E mo retourn lor to soz, parski to paret ki to'nn sarye nou dan direksion. Donk, interview de Rajesh Bhagwan, li finn la video ki deklans lide pou kre MMM TV. Se vre. Premie video ki vinn lor MMM TV, se linterview de nou sekreter zeneral, Ajay Ganesh. Daniel Selvon, donk se enn istwar formidab. Se enn istwar formidab. Donk, li ti an guerre avek le MSM. Donk la, nou finn rod enn reaksion de, rien de pli normal, hein. Nou finn rod enn reaksion antan ki enn organn de pres. Me answit, kanmem, nou finn gagn enn kou de sans ki bizar. Enn kou de sans, Daniel Selvon, an mem tan ki nou pe rod so interview, li pran desizion pou li ale, e platform ti la, hein, kamera ti la, zournalis ti la, e li net anons nou, hein, be nou pran, nou poste. Pena nanye de gro alor, ki soz. Me Yannick, lokazion fer le laronzi, se enn zafer, parski poste le landime, atann, dir, dan de zour, poste, ti bizin fer li le pli vit posib. Se sa loptik, kan gagn sa nouvel la, be, la ki zot fer, kan zot gagn nouvel koumsa, ki zot fer, zot galoupe, oubien zot pran zot letan, dir, bon, sa pou sorti dan zournal, epi apre, kan sa pou sorti lor radio, lor zournal, vedir bann zournal radiofoni. Bien evidaman, nou pas sa dan komite, kamarad militan sinser, li vet, e la desizion, li vinn an ekip, e enn breaking news koumsa, mo pans pa ki nou bizin rat enn lokazion de tel, sirtou ki se kiksoz ki personn pa finn anonse avan, se enn kiksoz. Zot fer bann ti forma, eski zot pa lor bann, mo dir bann forma parey kouma mwa, linterview du vendredi, bann long, long forma pou zot kapav poze diferan diskision? Wi. Parski se enn pe le next step, mo dir, ki zot pou fer. Nou ena plizier bann proze ki kanmem ankor pou lemoman lor papie, ki nou pankor tous ditou, hein. Donk, evidaman, hein, nou ena plizier bann opsion. Nou pou get seki lodians demann nou, nou pou get seki bann internot demann nou. Si zot favoriz bann ti video de 2, 3, 4 minit, nou pou donn zot plis bann video de 2, 3, 4 minit. Me si zot demann nou bann video pli long, si nou trouve ki nou poste, dizon, enn konferans de pres ki dir enn vintenn de minit, e nou trouve ki kanmem lodians li la, dimoun pe gete, e nou pe depas kanmem enn nonb de views akseptab, be, evidaman ki nou konsider lefe pou al pli long. Depi dezane, zot tou kone, avek mwa nou kone, mo met lakonferans de pres du MMM an version video depi komansman ziska lafin. Si zot fer li parey, mo pou ena deza lodians avan zot. Me il n'est pas temps ki zot fer autre chose, pou mwa dir, pou zot pa vinn fer mem zafer ki mwa mo fer, ki mo bann konfrer Dayon News, Web TV, L'Express TV, ki fer zot, a zot sos. Wi, wi, bann gran forma, bann gran ka deside, ka koz politik, ka koz tou. Bon, li vre ki to finn servi le mo de concurrence directe. Non, me nou pa blame, hein. Soyons honnêtes, non, nou pa blame. Parski, bon, to kone, nou, MMM TV, hein. Donk, nou enn organn de pres rekoni par le parti, e se enn organn de pres ofisiel du MMM. Donk, ena dimoun, kanmem, zot rod enn platform kot zot gagn lakonferans de pres an integralite. Ok, twa to met tou konferans de pres, mo panse, an integralite. Mwa, nou met zis kanmem lesansiel, l'intégralité de la conférence de presse du MMM. Ki diferans ena si mo met lintegralite, ki to met lintegralite? Setadir, zot pe met laparti kot zot lider Paul Bérenger pe koze, zot skip laparti kestion-repons. Zot pran zis konferans la, zot pa met laparti kot nou, on s'amuse, bann zournalis amiz zot enn tipe avek. Wi, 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 wi. Donk, si mo konpran bien, zot pran le komansman ziska lafin de la conférence de presse, pa la kestion, pa laparti Q and A, kouma nou apel. Si, nou pran li, nou anrezistre li, me se ena bann kestion ki kanmem, ki aport bann informasion nouvel osi. Kan nou ekout lakonferans de pres, Par exanp, lakonferans de pres lor lafer BAI. Donk, Paul Bérenger fini fer enn expoze. Me lakestion di zournalis ki vinn apre, se enn kestion ki pou et formile swa apartir de sa expoze ki li gagn la, oubien li ena enn lot kestion dan so latet. Me larepons ki lider pou donn li, me se enn kestion ki deza dan sa expoze la. Li pa pou sot andeor, pou al donn enn lot informasion. Donk, nou finn kanmem pran le swin e bien vizilan lor la. E nou pas lexpoze. Me si ena enn zafer nouvo ki sorti dan Question Time, donk, evidaman, nou pas. Zisteman, ena kelke zour, mo touzour dan lakonferans de pres bann artis, e Bérenger inn koz lor bann artis. Eski zot pou fer enn mash-up, inpe enn mo alamod, pou montre inpe seki bann artis pe dir, seki zot lider inn dir? Pourquoi pas? Mo donn pa enn ide. Pourquoi pas? Enn de plis. Enn de plis. Enn de plis, wi. E Yannick e Marwan, MMMTV, se zanfan le militan. Eski avek le MMMTV, le militan, zot kapav, kouma dir, fer li come back, setadir fer renet le phénix de ses cendres? Parski la, se enn gro zafer si zot fer, a enn sertin moman, be, se le papie, bann dimoun, zot ankor touzour kone, zot kontan papie. Bon, e sa, se enn kestion kanmem ki nou finn reflesi lor la, nou finn reflesi, nou finn gagn lokazion koz lor la. Eski nou ena enn renesans du zournal Le Militant, enn zournal ki finn existe depi dezane, dezane? Mo pena enn repons. Mo pena enn repons a sa kestion. Me zot swete, antan ki militan, petet Yannick osi, petet zot swete sa osi. Me Le Militant, li pa mor, hein. Le Militant pa mor. Wi, parski, me lekip, Le Militant, wi. Ena enn platform elektronik de lekter lor web. Me version papie, mo pa kapav reponn. Dernie kestion, Marwan e Yannick, ki lavenir zot trouv MMMTV, dizon, lane prosenn, kan zot fer enn ti gato, 1 an, 14, dizon le 13 oktob 2016, kan zot poz gato, dir, "Eh, la, 1 an nou koumanse." Ki zot sa voule, MMMTV? Lareferans, petet, enn referans a Lil Moris dan domenn de web TV la? Bon, deza, MMMTV, nou dir, seki nou premie parti politik ki finn oze. Non, andeor enn kanpagn elektoral. Andeor, wi. Mo kone kot to pe revini. Wi, mo kone kot to pe revini. Me nou le sel parti ki, andeor enn kanpagn elektoral, nou finn oz amenn kiksoz de nouvo pou bann Morisien, pou bann internot, ki li a Moris, ki li a lexteryer. Donk, 3 mwa finn ekoule, le travay finn mars bien, bann dimoun satisfe, bann dirizan satisfe avek nou travay. Ziska ler, mo pa rapel kan nou gagn repros. Mo pa rapel kan nou gagn repros. Donk, seki vedir ki leta-mazor mov, zot satisfe avek nou inisiativ, zot satisfe avek nou travay. Donk la, nou pe fer 3 mwa, nou sir, mwa, mo konvinki ki lavenir apartien au MMM e MMMTV. Wi, se enn zis, e twa, Yannick? Mwa, be, toudabor, les mo dir ke sur le MMMTV, ena mem bann personn ki pe swiv nou, me zot pena okenn apartenans politik. Zot finn adapte avek le MMMTV par le ribrik ki nou pe pase deryer, zot finn pasione par tou sa. E donk, si bann personn ki pena apartenans politik pe apros du MMMTV, deza, dayer, se enn premie pa pou le MMM, ke nou pe agerir dot, nou pe gagn dot personn ki pe rezwenn le parti. E mwa, mo sir ki avek le MMMTV, le MMM pou repran vi e pou vinn de pli an pli for. Ki mo kapav swet zot, se ma kestion, ma dernie kestion. Bonn ane, apar ki mo kapav swet zot? Ben, du succès, que du succès. Que du bonheur. Que du bonheur. Après beaucoup de travail. Le meilleur, le pire. Et beaucoup de travail. Beaucoup de travail, évidemment. Et de grandir. Marwan Dawood, Yannick Catherine, merci beaucoup. Merci. Merci.